Oke, ini saya coba rekam suara dari Chainsaw Yasuka ini. Saya pakai tripod karena nggak ada yang bantuin untuk syuting kali ini. Adik saya banyak acara keluarga keluar kota, jadi saya di kampung sendirian. Semoga kelihatan di gambar dan kedengar dengan baik. Saya pakai GoPro, jarak dengan Chainsaw sekarang sekitar 50 cm ini, jarak dengan engine ini. Kita dengar ya suaranya Yasuka 6800 XT ini. Semoga tidak berubah framenya. Nah, tadi itu suara asli dari Chainsaw Yasuka 6800 XT ini. Itu real sound, tidak saya edit, tidak saya lebihin, tidak saya kurangin. Jadi ketika saya edit, saya masukkan ke aplikasi editing khusus untuk suara tadi, saya tidak rubah sedikit pun. Dan kesan saya mendengarkan suara Chainsaw Yasuka ini sangat bersahabat, sangat ear friendly, jadi sangat bersahabat dengan telinga kita. Jadi memang benar dia LWA dan 113 desibel ini. Karena kalau sebuah sumber suara itu desibelnya tinggi, itu sejak awal saja sudah kita rasa sakit di telinga, agak nggak enak begitu, ada wave yang bikin telinga tuh nggak nyaman. Nah, itu udah tanda bahwa sumber suara itu sangat kencang. Tapi ini saya tadi juga sudah hidupkan, coba gas-gas, itu tidak masalah. Dan saya bicara apa adanya. Saya bicara apa adanya bahwa suara Chainsaw ini sangat bersahabat. Jadi memang betul-betul LWA dan 113 desibel. Karena kalau lebih dari ini, saya bisa pastikan, saya bisa rasa bahwa itu desibelnya tinggi. Tapi ini tidak. Jadi memang benar seperti dinyatakan di stiker yang tertempel di engine ini. Nah, sekarang setelah ini saya akan coba gunakan untuk memotong beberapa kayu. Tapi sebelumnya saya mau sampaikan bahwa karena sekarang ini bukan musim tebang, juga sudah musim penghujan, sudah musim tanam, kami ini tidak ada penebangan secara masif. Karena kalau di kampung kami, kalau sudah lahan ditanami, hampir tidak ada penebangan kayu atau pohon skala besar. Jadi saya akan coba setelah iklan lewat ini. Ini di halaman belakang nih emang sebelahnya jalan, selalu lalu lalang kendaraan. Oke, kita lanjut. Jadi karena tidak ada penebangan secara massal untuk musim ini sudah saya rekam di ujung Desember video ini. Jadi kami kalau di daerah kami nih, kalau sudah ditanami kebun, hampir tidak ada penebangan pohon besar-besar gitu, tidak ada, karena robohnya akan merusak tanaman masyarakat. Jadi saya akan coba nanti tes Chainsaw ini dengan kayu yang ada sekarang di rumah.
Ada beberapa kayu yang potong kayu, nanti saya akan coba. Tapi sekali lagi saya mohon maaf guys, ini videonya mungkin tidak beraturan karena syutingnya sendirian, jadi tidak mudah. Saya persiapkan dulu kayunya, saya susun di sini nanti, dan saya lanjutkan video ini.